Pangelimbak jaman ngawinang para seniman Bali kabuatang mangda prasida ngarepin pesaing sane wenten. Panyokong saking pamerintah dahat kabuatang pamekas malarapan antuk geguat sane melanin pabuat para seniman. Ngamargiang swagina pinaka seniman majanten nenten dangan, napi malih majeng seniman ring galahe mangkin. Napi malih wenten panampen, yening seniman nenten prasida ngamargiang kauripan antuk ngandelang reriptan seni ipun kemanten. Sakadi pelukis Wayan Dira sane wantah ngandelang idup antuk reriptan lukisan ipun. Wayan Dira kabuatang mangda prasida ngicen pangupajiwa majeng keluarga ipune. Kawentenan hotel sane ngicen ipun genah sajeroning nguningayang reriptan lukisan ipun majanten dahat becik. Yadiastun pamikolih ipun nenten degdeg, wenten kemanten wisatawan sane numbas lukisan ipune. Wayan Dira taler nenten surud-surud makarya reriptan lukisan. Tiosan nenten madue genah sajeroning nancang lukisan ipun, Wayan Dira taler nenten madue prabea yening jagi makarya pameran lukisan tunggal. Ipun banget mapangapti mangda pamerintah urati majeng nasib para seniman, mawinan akeh yowana sane kayun nelebang widang seni. Kalau memilih melukis di hotel, kita tuh dengan secara langsung ya, dengan secara langsung tuh kita berhadapan dengan si pembeli langsung, tanpa diarahkan oleh orang lain. Kalau kita punya tempat di rumah sendiri, kita tuh harus promosi, dalam artian kita tuh sering pameran dengan modal, dengan biaya tuh juga tinggi. Kita terkenal baru dicari sama si penikmat lukisan. Kalau di hotel, kita bertemu dengan hotel, dengan orang-orang yang menginap di hotel tuh kan kita tuh saling, antara pembeli dengan penjual itu udah kontak langsung dia. Dengan harga pun kita tuh bisa dengan harga, ya, ataukah tamunya bagus, bisa dengan harga mahal. Kalau tamunya cuma menikmati aja, dengan kita dengan harga standar aja. Wayan Dira pinaka silih tunggil seniman lukis Bali sane meweh masaing ring panglimbak jaman sakadi mangkin. Ipun mautsaha mangda setata nelebang saha nglestariang seni budaya Bali. Punika taler pelaku utsaha kaaptiang mangda taler urati majeng para seniman. Trimaja miwah Bayudi.